Wow, lihat teman-teman. Widih, ada benda-benda yang berlumpur. Wow, sangat berlumpur. Oke teman-teman, kita kumpulkan semuanya ya. Widih, di sini sudah ada tempatnya teman-teman. Wadidaw, mobil apa ini? Mantul. Wow, sangat berlumpur teman-teman. Widih, mantap. Wow, keren. Widih, mantul. Wow, yang ini bentuknya kotak dan panjang teman-teman. Widih, sepertinya ini keren sekali teman-teman. Wow, sepertinya mainan karakter. Widih, mantap. Wow, sangat berlumpur teman-teman. Widih, kendaraan apa ini? Wow, keren. Widih, mantap. Wadidaw, yang ini panjang sekali. Wow, kira-kira mobil apa teman-teman? Wadidaw, tembakan sepertinya. Widih, mantul. Wow, keren. Widih. Oke teman-teman, buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Widih, sangat berlumpur teman-teman. Wadidaw, mobil apa ini? Wow, ini yang terakhir teman-teman. Lihat teman-teman, benda-benda berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan mainan berlumpur. Wow, mobil apa ini? Widih, ada mobil ambulan. Keren. Wow, lihat teman-teman, yang ini bentuknya unik sekali. Wadidaw, ada sepeda goes. Mantap. Wow, lihat teman-teman, sepertinya ini tembakan. Wow, lihat teman-teman, ada tembakan MP5. So, let's get to it. Wow, keren sekali ya. Widih, ada mobil es krim. Keren. Wow, kendaraan apa ini? Widih, ada mobil truk molen. Mobil pengaduk semen teman-teman. Wow, yang ini mobil truk kontainer. Mantap, panjang sekali ya. Wadidaw, kendaraan apa ini? Wow, mobil balap Lamborghini. Mantap, berwarna merah teman-teman. Wow, apa ini? Wadidaw, ada mobil loader. Keren. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobilnya panjang sekali.
Wow, yang ini mobil truk towing. Mantap, mobil pengangkut mobil baru teman-teman. Wow, sepertinya alat konstruksi teman-teman. Wow, ada ekskavator backhoe keruk. Mantap. Wow, sepertinya ini mainan karakter teman-teman. Wadidaw, ada superhero Batman. I came back to stop you. Mantap, keren sekali ya. Wow, mobil apa ini? Widih, ada mobil forklift. Mantap, mobil pengangkat barang-barang berat teman-teman. Wow, mobil apa ini? Wadidaw, ada mobil McQueen. Keren. Widih, yang ini mobil monster. Mantap. Wow, ada kendaraan apa lagi ya teman-teman? Widih, ada mobil bus basuri. Mantap, keren sekali ya. Wow, sepertinya ini mainan karakter lagi teman-teman. Widih, yang ini namanya Thanos. Mantap. Wadidaw, lihat teman-teman, bentuknya kotak dan panjang. Wow, ada palutor. Keren. Widih, mobil pemadam kebakaran. Mantap. Wow, mobil apa ini? Wadidaw, ada mobil box ekspedisi. Keren. Wow, lihat teman-teman, motor sepertinya. Wow, ada motor balap. Oh no, it's red on red. Oh no, Yamanaka runs into the back of Garcia. Mantul. Wow, sepertinya ini keren sekali teman-teman. Widih, ada mobil militer pengangkut rudal. Wow, rudalnya banyak sekali teman-teman. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Kira-kira ini mobil apa ya? Wadidaw, ada mobil truk tangki. Mantap, lihat teman-teman, benda-benda berlumpurnya sudah kita bersihkan semua. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Terima kasih sudah menonton.